Beth yw dibyniaeth? Plesdod cymleth o freuder, trawma, stigma, euogrwydd, cywilydd ac ofn. Mae'n cael ei drin fel cyflwr sy'n effeithio y gwanan yn cymdeithas. Ond ei hynna ddim yn wir. Mae dibyniaeth yn symptom o gymdeithas sydd ddim yn barod i drafod na chydnabod gofid yn agored. Cymdeithas sy'n rhoi pwysau arno ni gyd i chwarae yn rôl. Dihangfa o boen ydy dibyniaeth. Fy enw i ydy Mari Elen. Dwi'n artist amlgyfrwng sydd dros y 6 mis dwytha wedi bod yn gweithio ar brosiect creadigol Ar y Dibyn. Brosiect sy'n rhoi gofod saff i unigolion sy'n profi dibyniaeth i fynegu hunain trwy gelfyddyd. Stigma smashed, weakness revealed, vulnerability held. Yn ystod y gyfres byr yma, mi fydda i, Iola Ynyr, sylfaenydd ac artist arweiniol y brosiect, a'r unigolion ysbrydoliedig sydd wedi bod yn rhan o Ar y Dibyn yn eich tywys chi trwy'r gwaith rydyn ni yn ei wneud, trwy sgyrsiau, myfyrdodau ac ymarferion creadigol. Oedd y mywyd i cael ei droi ben i weired, o'n i mewn sefyllfa hynod o fregus. A hwn oedd y syniad cyntaf nath neu fi deimlo bod gennau rhywbeth i gynnig. Poeni sut dwi'n mynd i ymatab. Oherwydd dwi'n gwybod enghraifft efo pethau fatha creative art a bethau dwi ddim yn gael o de. Dwi'n meddwl, be ddiawl sy'n mynd ymlaen efo yma? Be nes i sylwi oedd, dwi'n eitha joio sgwennu pethau lawr, actually. Dwi'n dwi'n trio hyn ar ystalwm iawn. Ac o'n i'n mwynhau yn fawr iawn. Felly tan ysgrifiwch nawr, i ddysgu mwy am ddibyniaeth, y celfyddydau fel ffurf o lesiant, a'r holl bobl anhygoel sydd wedi bod yn rhan o Ar y Dibyn. Caiff Ar y Dibyn ei ariannu gan Theatr Genedlaethol Cymru, Llenyddiaeth Cymru, Tai Adra a Bwrdd Cynllunio Camddefnyddio Sylweddau Ardal Gogledd Cymru. Am ragor o wybodaeth, ewch draw i wefan Theatr Genedlaethol Cymru.